fer sa lagrev de lafin la, li la parski nou fer lobze d'enn expilsion demin. Nou fer lobze d'enn expilsion demin. E sa nou dir non. Pou expilse, kot pou ale? Pena lakle, pena lakaz. Me expilse nou kot pou ale? Mem si ena LTC dir li pe donn nou lakaz. Me Leta donn nou lakaz, me demin ki nou fer demin? Lindi, mardi, merkredi, zedi, vandredi ki nou fer? Nou pa kapav fer nanye. Ki nou fer? Nou res anba pon, nou res lor semin. Ala, le bi nou grev de lafin. Nou pa pou grev de lafin. Nou pou al ziska bout, ziska nou gagn enn solision konkret. E sa bann dimoun la dwa pa et expilse. Bann dimoun la bizin trouv solision pou zot. 3 semenn. Me la, si demin zot pe sort dan sant, kot zot pou ale? Kot lakaz plat, toutoule anba, me kot zot pou ale? Deza ena meb laba, ankor ale, ankor meb, ankor deor laba pe gate. Parski pena plas, pena plas mem pou ramas sa bann zafer la. Si ti ena plas, li pa ti pou dan sant. Donk, se ankor pe atann enn EF. Parski nou pena swa, nou pena okenn plas, se dan sant la mem nou pou bizin reste. Parski nou pa pou sorti demin, kot nou pou ete, nou pou res la mem dan sant. Apar kan donn nou enn lozman tanporer. Se sa ki nou demande, enn lozman tanporer. Kan li pe donn nou lozman tanporer, lerla nou pou ale. Parski nou ena fami, ena zanfan, tousala avek nou, me li pa posib. Parski nou pe atann la, le 27, nou fer 6 mwa depi nou laba. Koumsa.